Był czas, kiedy świat nie miał ani początku, ani końca. Miał za to środek, bezkresny i pusty. A na samym środku tej pustki spał sobie w najlepsze Bóg Wisznu. Spałby pewnie po dziś dzień, gdyby nie to, że nagle w jego pępku zakwitł kwiat lotosu. Skąd się tam wziął, tego nikt nie wie. Grunt, że odtąd wszystko miało być zupełnie inaczej. Bo oto nagle białe płatki kwiatu rozchyliły się i na świat wyjrzała łysa, pękata głowa boga Brahmy. Brahma rozejrzał się dookoła, potem zerknął na śpiącego Wisznu, a potem hyc, wyskoczył z kwiatu. Nudno tu i pusto, powiedział Brahma, a potem klasnął żwawo w ręce, podwinął rękawy i jak nie zacznie stwarzać świata. A szło mu to tak sprawnie, jakby całe życie nic innego nie robił. Trzask prask, wyskakują góry chmury. Wylewają rzeki i oceany. Świst, gwizd, wyrastają drzewa, lasy. Cyń, dryń, z rękawa Brahmy wysypują się gwiazdy. Bardzo rad był z siebie Brahma i napatrzyć się nie mógł na swoje dzieło. A że wciąż mu było mało tej roboty, to zaczął strzelać palcami, a spod palców jak iskry wyskakiwały na nowo stworzoną ziemię zwierzęta. Całe stada antylop, słoni, jaszczurek, mary i owadów, a za nimi setki, tysiące ptaków zbitych w ciasne stada. Zeskakiwały z dłoni boga Brahmy wilki i ryby, niedźwiedzie i małpy. On sam pogubił się już w rachubach, tyle tego wszystkiego nastwarzał, ale nie przejął się